Magai macculani pemeng? Au, iya tedde petaku. Iya tedde. Tega we mutaro anummu? Tedde anukku. Manengka tega mutaro? Maddenne kapang waktu baling makku mabbuku nasi kuning. Awi ko iko de makketutu. Iya kami. Pakkeni tu pale, adduangini sibawa penya. Sibawani pale itu petta penya. Matu pale lokkani. Lanjutkanni pale acculengnge. Iya lokka konro, iko lokka koro penya. Iga ngare jolo runtu'i, ikke ka penya. Iyaro petunjuknya, sibawa kajung-kajungnya. De ta gaga he. Atau ko iye he. Turu. Pa. Ai kepang he. Ame, lu runtu' ni. Au mennani ko. Iya, tajanna ke tu. Awwa, kalaka. Au mennang na mel alanna hadiahku. Engka ketu hadiahmu, walakko matu dui. Hi, maneng katedda lise'na. Aga metto we muliserangngi. Dui lise'na iya, Pak. Tabungakku wacculei. Au, magani pale. Au, de wissengangngi. Dinoko na. Wah, de tu tu, Bos. Aga muaseng? De tu dirugi. Eh, lu ala de ta rugi mbe iye de. Rugi wattu, rugi tenaga, rugi dui toni. Dui aga tu, Bos? De tu dipassu dui. Aga muaseng digaga. Eh, lemma mabbicara nana i pappada gaci gero'na. De itu nasi kuningnge. Aga mupake mangelliang? Muliga, Bos? Tappa nana iye de. Ne muaseng dittewa wero nasi kuningnge. Ne coba dittewa, digatu, ada. Jene iya tu mursu, Bos. Harta karungnge lo dianu. Oh, bah. Jadi sirampe iya tu, duh. Si murampe-murampe tu harta karungnge, Pak, menre amecaiku. Iku si tira muru-muru. Maneng ka iya si muru-muru, Bos. Jamal. Iya. Eh, gisi muala Jamal lo mo anu katudu. Keteppu-teppu. Menu muha. Pak tanya tu tai lise di harta karungnge. Masalahna, Bos. Jamal sappa toi harta karungnge? Hi, jolo, jolo. Mapelli. Iyatu musengnge wedding jaji. Pa ero wettue aseng ke toi Jamal jamba kerodo. Nelo engka tu pattujung lo sappa harta karungnge. Berarti iyatu musengnge. Oh, cocok mapelli alena. Aga metewe waseng, Bos. Kalau iya ujokkai. Netamangki kamu pagguru mapelli. Tette lu jokkai. Ya kuruntu memang ngurette lolo lase. Matu pele. Jolo no. Jolo. Eh, rega pada sedule jokka. Ai, de ulle, Bos. Apa ela mafia ya iko. Jolo. Lima bagiku. Mabbilang duit anna Jamal ro. Berarti alena mala duit harta karungnge. Masani alena na, aga pi tu. Oi Jamal. Kalau aku tenang. Ne muruntu memang biasa ro harta karungnge. De, tu maneng ke de uruntu e. Apa itu duit e? Dia belancaku helo kalau ke pesae. Tongeng moko itu Jamal. Iya tu awalnya mabbelle na digawe runtu. Tongeng. Iyalah. Tongeng mako. Iya awalnya mabbelle kasi. Tongeng ka? Tongeng tu awalnya mabbelle. Tongeng mako. Iya tu. Den peteppe nana iya he. Tongeng. Iya tu awalnya mabbelle. Padahal itu pak melupu na. Mau kesisengi pele mandiri sikuni. Iya, namo mawari-wari cedde. Passani, yang penting megeng bajebuna. Iya. Payana sikuni bajebuna mababu puji. Pak ganggu-ganggu bawang. Kalau mabbelanca tutup mah. Magani ro tabugakku, na de metta upake. Lo tona menre kelas. Kamalaka tu. Tenangkan pikiranku. Maga metto we'na. Teddeng duit tabungakku. Pekko nulle teddeng? Uti maccule. Au, jadi magani pale'na? Iro tabungakku lo pake melli perlengkapan sekolah, pa lo na menre kelas. Pedammi se emmakmu. Mitoka pedangi nanogo mekka. Pekko pale kelo lokka ko bantu-bantu ka di warungnge, mumpung libur mopo. Iya pale, tolokka. Iya, bantu mo ketua, ceno pale mai. Nah, Bu Dokter, pede esso pede macantik dita. Menguruk toko, Bos. Iye, menguruk lance, menguruk laceng. Hei, aga mupigau? Mengodo iye. Iga si anak iye de. Dewi sengi, anak tega paling ngare. Hei, iga po anakko? Anakna emakku, magai? Aga ro sikerukka. Bai, berarti iye de nana e de. Dena diurusui pada melupu ka. Natu boleh lo bani manre. Cedde i. Mapaccing tu, Pang, palo kamera jama siruntu. Ah, ini tadi apa nih? Atu bongkarani na barang napa susu matu, kajo tangan. Iya, gak tini bako ini jolo. Kiu, kiu, cewek. Pada macantik ki sedding. Wah, jangan aku minta cewek. Sama na lain deh. Denre. Dena penting tegangan ro. Jema lo ke Septina maeng kelopo dakko. Mago Jemal, kami semassu maeng kelopo dakko. Terpesona, aku terpesona memandangmu. Bos, de melupu? Iya, melupu ka sedding. Wah, aga na iko mappelli. Ibu, udah muanre nasi, iya messu. Ame lo welli ngakko. Ih, tosi welli. Papura die. Eh, bisa, bisa. Eh, bisa kalau dia, bisa kan. Ai. Bos, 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 oto mana lo? Ayo. Ayo, mai. Maka mappesan barang sibawa idi untuk anu syukuranna Rawong. Oh iya. Di ponir lo delle, catat kan. Iya. Sini. Bola. Iya. Anu, kue gelas. Iya, sini. Bawang ro? Iya. Eh, mau buat kalau ke bolaku. Anu ya. Tabe no kan. Betul nak play dulu. Iya, tadi ini mati istirahat. Iya. Mel, ayo he, pesanan budok sediakan ini. Iya. Eh, Bos, telinga ko, purani. Mabuk lagi, mabuk lagi. Ah, mabelle. Ah, mabelle. Purani we, Bos, musalangi bawang alemu. Jadi simana na apa tu? Baik kau menalepai. De misa peddiku. Makkunrai peddika. Kunrai solaika. Jamal aja. Bos, suka boleh, bodoh jangan. Apa kau mau beli? Ah, de misa iko. Ayo, apa di ko ye? Ah, macappu ye, mappelli. Lo kasi ko malaka 20 liter. Nakenna ye, mappelli. Ah. Awe, Bos, musalangi tongeng alemu. Ah, apa jadi mana naik ko mappelli? Apa di bawa lu ko main kali ko? Apa di kaya, apa di kami tai? Ibu sibawa Jamal acu. Iya ko Jamal. Runtu ko. Iya ko ulase ko. Malu dia udah ko, iya ko Jamal. Pakasisa ya, Bos. Maka belek bawani Jamal sebelum nalacci ko. Ah. Loski maka belek, apa ni? Iya, cocok itu udah mesen. Usituju siko ye. Dalam ini boleh tu ada dolo usi. Kamu kalau lo sedih. Nah, usuruka. Mana tu? Foto kan. Mura asenni tu Jamal. Makkomi mupallacci tauwe. Itu mura aseng. Ulle-ulle lo keganggui terus. Ko bantu lo mewa. Ko bantu lo mewa. Jadi lo mewa Jamal. Ah, kena dewa lo mate. Ko dia lagi mate. Ate Jamal. Taturuti mana, Bos? Meleleh pakai kain si aing kotaki. Wah, punya nyari siapa kota? Enggak ada mau pengacara ini. Apa malacci? Nang kesi canri. Si canri metto, rega. Nemu aku dokter. Dia tu nemu jiko. Ah, jangan mampir lagi, cuma. Ulah tu, kamu tu. Action. Pakasise, Bos, sebelum na apa? Ah, tiga. Awe, Bos, masalahnya. Apa? Ah, tenang. tiga. Awe, Bos, misalangi ale, betul? Kenapa, we? Tiga. Bos, suka boleh, bodoh jangan. Tiga. Bos, suka jangan, bodoh jangan. Suka boleh. Dua. Tiga. Akhir kolo, Kak. Satu, dua, tiga. Galau sendiri, Kak. Tiga. Galau, Pak. Dua. Dan langsung ngomong, ya. Tiga. Pada macantik ko tak, nak? Tiga. Kak, bersih kau. Mapaccing ko tau, palo kamera Jamal. Tiga. Ngodo, ye. Tiga. Ngodo, ye. Satu, dua, ngomong. Anakna emakku, magai. Oke, rolling kamera, action. Awe. Bangke. Action. Ero tabungakku lo pake melli perlengkapan sekolah, Pak Bu. Nah, lah. Tiga. Tedeng duit tabungakku. Gendang ketawa, udah bagus. Tedeng, tedeng. Nama apa kayak agak nih? Dua. Action. Magani ro tabungakku, na dewe. Dena. Satu, dua. Ih, kurang, jangan begitu. Satu, dua, tiga. Dulu, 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 dulu. Berarti itu musengi mappalli. Wedding to cocok. Pak na segi Jamal. Ah, ulang, ulang, ulang. Tiga. Kena itu musuh, Bos. Harum iro. Rolling kamera, action. Deh, itu tuh, Bos. Puah, bilang ko puah. Tiga. Oh, iya. Ulang, ulang, ulang. Tunduk dulu. Jangan mencili. Tiga. Mak denda ketawa. Jangan je. Tiga. Mak denda ketawa waktu balik makku mabukku nasi goreng. Satu, dua, tiga. Nggak usah ketawa. Jangan ketawa. Tambah satu, dua, satu, dua, tiga. Jangan deh ketawa. Tiga. Oke. Satu, dua, satu. Oh, oke. Oi, Jamal. Kalau aku tenang. Nemo untungnya biasa harta karunnya. De, kemana ke de untung? Apa itu tuh ya? Dia belanja tuh helo kalau ke saya.